Nrauj kuj nrauj xwb. Peb cov neeg zoo nraug no peb cas ua teb lawm, noj lub qhaum qhaum xwb hos. Koj mloog zoo li cas xwb, puas haib thiab txiv hlob? Qhov no kuv yog tus mus hu kiag xwb, kuv mloog mas kho siab zim xwb txiv hlob. Koj mloog zoo li cas xwb, puas zoo thiab? Kuv xav tias koj cia li txais kiag kuv los ua ib tug nav hoob rau nej xwb txiv hlob. Me ntxhais, hu li koj hu no mas siv tsis tau. Koj hu ob lo nkaus xwb ne, lo hlub thiab lo nco no nkaus xwb ne. Es koj twb tsis hu ntau lo, hu ob lo no xwb mas siv tsis lab me ntxhais. Koj tawm mus, tawm mus kom koj tus phooj ywg los tsuag tsuag. Kuv dim dim quav thiab, kuv tsis xav nrog nej tham ntau. Tsuag tsuag na, mob plab na. Vais, koj tawm mus vais. Maum Tooj, koj mus los puas khwv thiab na yawg? Niag txiv hlob ntawd puas li nyiam koj txoj nkauj thiab nws puas xaiv koj na? Ua cas koj txawm siv tawm los lawm na? Es khwv los tsis khwv na? Niam yuav ua cas khwv na? Paub, nws hais tias kuv niam hoob ob lo lus xwb, ob lo lus xwb es nws tsis nyiam, nws txawm muab kuv ntiab tawm los thiab. Nws kom koj mus tsuag tsuag no, mus tsuag tsuag seb nws yuav xaiv koj los tsis xaiv. Tab sis mas tas kuv paub mas zoo li nws mob plab. Nws hais tias nws dim quav dhau lawm, zoo sij hawm nrog wb tham es koj mus tsuag tsuag. Thaum no ntshe yog cov niag xyoo 75 xwb, tham mus kom tas thib xwb. Kav tsij mus seb nws hais li cas rau koj mas. Yog hais tias nws yeej tsis xaiv koj thiab, ces kav tsij tawm los wb yuav mus tsev xwb. Txiv hlob, es kuv txoj ne, ua li cas xwb, koj puas nyiam thiab, thiab siv puas tau thiab os? Kuv xav hais tias kuv twb hu tau zoo kawg lawm, kuv twb siv tag nrho kuv lub peev xwm li os txiv hlob. Koj yuav tsum nyiam na, thiab koj yuav tsum txais kuv, xaiv kuv os txiv hlob. Koj puas hnov na? Ob tug me ntxhais, tsis pom qab yuav hais li cas rau neb li os. Hais tias tsam neb ua tsis zoo no los tsam neb tu siab, ho yog hais tias hu zoo no los yeej tsis zoo li thiab tiag. Pom qab hais li os. Neb txhob xav li cas na, es kav tsij pais tsev os. Pais tsev neb mus sau dua tshiab es neb mam mus nrhiav lub npaum li xav hu nkauj tshiab seb lawv ho puas txais neb na. Ho ntawm kuv no ces kuv tsis au, hu neb hu xwb ces me ntxhais, nim no kuv laus thiab kuv mloog tsis tau neb tej nkauj li os. Txhob tu siab na, es hais koj tus phooj ywg neb rov qab mus tsev os. Li no xwb, tsij tawm mus tsuag. Huab yawg, txiv hlob, kuv twb hu tau zoo tag npaum no los cas koj tseem hais li koj thiab na? Hu zoo tshaj no ces tsis muaj li os txiv hlob. Nej cov laus npab nauj ntawm nej ces yog cov laus 75 thaum ub xwb ces yeej tsis paub txog peb cov nkauj xab maim no li os. Nej cov laus ntawm koj ces hu cov ntum no tuaj lawm no mas thiaj li haum nej xwb. Kav liam los mas, hu zoo npaum no los nej twb mloog tsis tau li thiab ces qhaub cai li thiab ces ua ntawd kuv mam kom kuv tus phooj ywg wb mus nrhiav cov xab pib xawj tshiab, nrhiav cov kom hluas. Nej cov laus koj mas npab nauj dhau. Ua li los mas me ntxhais, peb ces peb laus lawm, peb tsis paub xyov nej hu nkauj los tsis zoo li koj hais. Kav tsij mus nrhiav cov xab peb xawj hluas hluas li koj hais thiaj li txais neb. Kuv xav tias cov txais neb thiab mloog tau neb cov nkauj ces tau kab tias tsis puv pua li neb thiab. Es kav tsij mus nrhiav lub tshiab mas, sib ntsib dua na. Li os. Muam Tooj, kuv xav tias ntshe niag thaub ntawd ntshe tag dhau xwb os. Wb es twb hu nkauj zoo tag npaum no na, es tseem muab kab hais tias tsis nkag siab, mloog tsis laib. Thaub laus ntawd ntshe tsis tau paub nkauj zoo, tsis tau paub xab maim no hu cov nkauj kho siab. Ntshe nws tsis paub es nws thiaj li tsis au wb xwb os Muam Tooj. Tej zaum yog li ntawd los nws rov tom thaub laus ntawd na. Ho yog koj saib nws ntsej muag xwb es koj tsis paub hais tias yog cov niag Hmoob os 75 puag thaum ub no cas na Muam Taub. Thaum nws tsis nyiam wb hu nkauj na, yog cov niag Hmoob npab nooj thaum ub xwb. Kuv txoj es lam do di na, hais txog kev hlub kev nco xwb na, es nws twb tseem tias nws tsis nkag siab no na. Niag thaub laus ruam no ces tsis tau paub cov nkauj haib xab maim no. Kav liam, wb mam mus nrhiav tom ntej os. Nyaj cov neeg yuav neeg hu nkauj tsis tau tag rau niag thaub laus ntawd, nyaj tseem muaj ntau. Wb mam li mus nrhiav. Xiam sij hawm ib hnub loj no, tseem hais tias tsis nkag siab thiab. Cov nkauj twb haib tag npaum no, tseem tias tsis qhaub cai. Kuv xim lub sij hawm hnub no xwb os Muam Taub. Kav liam los mas Muam Tooj, niag txiv hlob ntawd los zoo li npab nauj dhau ces kav liam mas. Tuaj ib hnub no sab npaum no lawv tsis txais, twb npau taws npaum no thiab. Yog mus txog los ntshe niag thaub laus ntawd twb tsis tau nrhiav mov noj, ntshe twb xyov puas tau sawv thiab, ntshe tseem tau mus nrhiav mov rau noj thiab. Twb xav tuaj xauj li kom diam txhob tau nrhiav mov rau noj no, ntshe mus txog ntshe tseem tau nrhiav mov rau noj thiab. Hais ua cas npau taws, yog mus txog tseem tsis tau nrhiav mov noj ces ntaus neeg xwb lauj. Muam Tooj, kuv kub ho, tuaj ib hnub loj no, lawv los tsis txais yus thiab, tshaib plab los tshaib plab thiab, mus txog tseem tos yus nrhiav mov rau noj thiab na. Yog los mas Muam Taub, yog muab xav li koj mas yeej npau taws tiag, tab sis siab ntev los mas, twb tau txiv zoo nraug es tseem ntaus li cas na. Koj ntaus ces ib pliag khiav lawm ces tsis muaj tus zoo nraug nrog yus nyob lawm ho. Lawv tau ua siab ntev na, tau txiv zoo nraug na. Ntev tsis tau li os Muam Tooj. Kuv ces twb yuav muab nrauj sai sai no, tub nkag nrhau, niag zoo zoo nraug los niag siab phem phem, ces yus ua rau noj rau haus tas li xwb, tsis xav pab yus ua ib hnub teb li. Ces tsis ntev no xwb kuv twb yuav muab nrauj os. Koj niam, koj pawv lawm ib hnub loj no es kuv xav tias koj mus rau qhov twg no, cas koj niam tuaj zaum sab tom tog tsev tom no ib leeg chim li chim xwb na koj niam. Ua li cas koj niam npau luaj na, leej twg ua li cas rau koj na? Koj txiv, koj tsis pub kuv nyuaj siab cas na? Koj es pw li pw xwb twb tsis tawm los nrog kuv nyob ib pliag, los nrog kuv mus ua noj ua haus li. Koj tseem tsis pub kuv nyuaj siab li cas, tsis pub kuv npau li cas? Yeej tsis nrog kuv tawm mus tab laj ib zaug kom luag tej pom hais tias koj yog kuv tus txiv, kuv yog koj tus poj niam. Li no koj tseem tsis pub kuv npau li cas? Kuv xav tias zoo no xwb ces wb nyias mus nyias, es txhob nyob ua ke os. Zoo li no xwb ces wb sib nrauj. Kuv tsis xav nyob lub neej os, tau ib tug txiv zoo nraug los pw li pw xwb, yeej tsis kam nrog yus mus noj ua haus, tsis kam nrog yus mus ub mus no li. Kuv dhuav dab os koj txiv, hnub no tod ces tej zaum kuv yuav muab koj nrauj os. Au yog, Koj niam, yog koj tseem kom kuv nrog koj mus ua teb ua noj haus thiab ces nrauj kuj nrauj xwb. Peb cov neeg zoo nraug no peb cas ua teb lawm, noj lub qhaum qhaum xwb hos, nyob pw noj xwb hos. Yog tseem mus ua teb thiab ces hais tsis dub tawv tag, cas zoo nraug. Yog koj hais tias koj yug tsis tau kuv no ces nrauj los nrauj, nrauj thaum es nyias tseem hluas hluas nyias no, thiab thaum uas kuv tseem tsis tau dub tawv no. Kuv paub tias yuav koj los koj yuav muab kuv phaj mus ua teb xwb, kuv yuav dub tawv xwb ces nrauj thaum ntxov no los haj yam zoo mas koj niam. Ua li ntawd los mas, yog hais tias koj ho pom zoo nrauj no los nrauj kuj nrauj los mas. Ntuj, ntuj, peb niag txiv no, yus xav hais tias tsis nrog yus ib hnub noj li, yus tso kam thawj tias muab nrauj no seb puas ntshai puas nrog yus ua noj, ho tseem hais tias nrauj kuj nrauj thiab. Ua ntawd los mas, twb no mus ces wb sib nrauj wb txhob sib yuav lawm. Niag neeg no ces dhuav siab dhau ntuj. Tau yawm txiv zoo nraug mas hais li cas los yeej tsis ntshai yus li. Nyooj, yawm txiv zoo nraug.